escuela dominical de hoy, les pido que abran sus Biblias, por favor, en Efesios capítulo 4. Efesios 4. Vamos a leer solamente dos versículos, los versos 15 y 16. Efesios 4, versos 15 y 16, que dice: sino que, siguiendo la verdad con amor, crezcamos en todo hacia aquel que es la cabeza, Cristo. De parte de Él todo el cuerpo, bien concertado y entrelazado por la cohesión que aportan todos los ligamentos, recibe su crecimiento de acuerdo con la actividad proporcionada a cada uno de los miembros para ir edificándose en amor. Vamos a orar. Dios y Padre Celestial, te agradecemos, Señor, por tu palabra, esta palabra que es viva y eficaz, esta palabra que penetra hasta lo más profundo del alma, esta palabra que discierne los pensamientos e intenciones del corazón. Te agradecemos, Señor, porque tú eres un Dios que no está en silencio, es un Dios que ha hablado y lo ha hecho por medio de su palabra. Así que te alabamos, te dedicamos, te exaltamos y queremos pedirte que seamos oidores atentos a tu palabra, que podamos escuchar con reverencia lo que tú has dejado registrado en las páginas de la Santa Escritura. Y también, Señor, rogamos que el Santo Espíritu aplique esta palabra a nuestra vida, a nuestro corazón, y que nosotros podamos ser, por la obra del Espíritu, transformados conforme a la imagen de nuestro Señor y Salvador Jesucristo. Y particularmente hoy que iniciamos una nueva serie de estudios en esta escuela dominical, te pedimos, Señor, sabiduría, comprensión y principalmente pedimos que tu palabra pueda dejarnos claro qué es lo que tú has establecido para el gobierno de la Iglesia. En todas estas cosas, en el nombre de Jesucristo, nuestro Salvador. Amén. Amén. Entonces comenzamos esta nueva serie de estudios que hemos titulado Decentemente y con orden. Decentemente y con orden, modelo bíblico para el gobierno de la Iglesia. Ahora, el objetivo que nos hemos propuesto es presentar ciertamente el gobierno de la Iglesia. Y ciertamente este es un tema que a muchos les parece de poco interés. ¿Qué cosa más aburrida? Yo quiero algo más espiritual, yo quiero algo que hable más a mi alma. No creo que estudiar acerca del gobierno de la Iglesia pueda ser de edificación para mí. Pero si esa es tu manera de pensar, espero que al final de toda esta serie tu perspectiva cambie completamente. ¿Y por qué digo esto? Porque el gobierno de la Iglesia es importante. El gobierno de la Iglesia es espiritual. A veces pensamos en el gobierno de la Iglesia como algo meramente administrativo, algo meramente mecánico. No, el gobierno de la Iglesia es espiritual. No se puede pensar en el gobierno de la Iglesia y no relacionarlo con el Dios que ha proyectado este gobierno para su Iglesia. Es más, todos nosotros necesitamos el gobierno de la Iglesia para vivir bien nuestras vidas cristianas. Así que les animo a prestar atención, les animo a ponderar a la luz de las Escrituras todo lo que vamos a estudiar en esta serie de estudios. E insisto, el gobierno de la Iglesia es muy importante. Y si nosotros queremos cumplir la misión que Cristo nos ha encomendado como Iglesia del Señor, necesitamos entender que eso implica también que la Iglesia debe ser liderada, gobernada según el modelo de Dios, según el plan que Dios ha establecido, según la voluntad de nuestro Señor. Entonces, partamos con lo más fundamental. La importancia de la manera en que la Iglesia es gobernada. La importancia de la manera en que la Iglesia es gobernada.
Bueno, lo primero que uno tiene que decir en este sentido es que el gobierno de la Iglesia es importante porque así lo afirma la Biblia. La Biblia afirma que el gobierno de la Iglesia es importante. Es decir, nosotros creemos que la manera en que la Iglesia es gobernada importa porque la Biblia dice que es importante. No es porque sea la opinión de los presbiterianos, no es porque sea la opinión del pastor, sino porque la Biblia dice que el gobierno de la Iglesia es importante. Guy Waters, que es un profesor de teología, pastor, ministro presbiteriano norteamericano, él presenta 5 razones para afirmar la necesidad del gobierno bíblico. Y la primera de ellas, según Waters, es nuestra expectativa. Nuestra expectativa. ¿Qué es lo que quiere decir con esto? En el fondo es que nosotros esperamos que la Iglesia tenga alguna forma de gobierno, que de alguna manera esta Iglesia se gobierne. Es decir, naturalmente esperamos que la Iglesia tenga un gobierno. ¿Por qué? Porque ninguno de nosotros proyecta o espera que la anarquía reine, que el desorden reine, que el caos reine. Y fíjense que la primera institución que Dios creó, nosotros sabemos, fue la familia, el matrimonio, Génesis capítulo 2. Ahí está clarísimo. Y Dios estableció para esa institución un orden. Y es por eso que los maridos cumplen ciertos roles, las mujeres otros, y por eso los hijos deben estar sujetos a la autoridad de los padres, porque hay un orden en la familia, hay un gobierno en la familia. Las familias que son acéfalas, o sea, sin liderazgo, sin cabeza, o las familias que son bicéfalas, que hay 2 que mandan ahí, solo producen caos, solo producen dificultades, solo producen problemas. Y fíjense que lo mismo se aplica a la Iglesia. La Iglesia es un organismo, ¿verdad?, compuesto por personas. Por lo tanto, nosotros esperamos que Dios haya establecido una serie de instrucciones, una serie de preceptos acerca de cómo esta Iglesia debe ser gobernada, cómo su Iglesia debe ser gobernada. Primera cosa, nuestra expectativa. Ahí tengo un momento. Si quieres, yo voy pasando para que tú te puedes concentrar en tomar agua. Tenemos entonces nuestra expectativa. La segunda cosa que Waters presenta es nuestra necesidad. Y esto es bastante simple. Pensemos lo siguiente. No sé si esto ha pasado. Yo espero que aquí no, pero a veces pasa. Muchas veces surgen desacuerdos entre los cristianos. Surgen problemas. Surgen conflictos. Contiendas. Que un hermano dice A, que el otro hermano dice B, que la hermanita tanto quiere hacer esto, que el hermanito tanto quiere hacer esto. Siempre hay conflictos. Ahora, ¿cómo se solucionan? ¿De qué manera solucionamos los conflictos? ¿Agarrándonos a puñetes? ¿Agarrándonos de las mechas? No, la respuesta es por medio del gobierno de la Iglesia. Por medio del gobierno de la Iglesia. Entonces, está también esa otra sugerencia que presenta Waters acerca de nuestra necesidad. Una tercera cosa que menciona Waters es nuestro Dios. Nuestro Dios. Él dice claramente que Dios es un Dios de orden, no es un Dios de caos. Y eso lo vemos en la Escritura claramente desde Génesis 1. Dios es un Dios de orden. Nosotros encontramos en la Biblia una serie de leyes, decretos, mandamientos que buscan ¿qué cosa? Regular la vida del pueblo de Dios. Regular la manera en que el pueblo de Dios vive para la gloria de Dios. Es decir, regular la manera en que la iglesia del Señor vive para la gloria de Dios. Y este conjunto de normas, este conjunto de preceptos que encontramos en las Escrituras, no son nada más y nada menos que un reflejo del carácter de Dios. Dios es un Dios de orden, no es un Dios de caos. Entonces ahí se relaciona también con el gobierno de la iglesia, que busca que la iglesia funcione de manera ordenada, no caótica, de manera ordenada. Cuarta cosa que presenta Waters, por nuestro Salvador.
por nuestro Salvador. Porque recuerden que el Señor Jesucristo, una vez que Él fue exaltado a los cielos y se sentó a la diestra de Dios, Él tiene toda autoridad sobre los cielos y sobre la tierra. Él es el Rey de la Iglesia. Él es el Rey de la Iglesia. Y como Rey de la Iglesia, Él designó la forma en que su Iglesia debe ser gobernada. Porque Él es el Rey. Él designó cómo la Iglesia debe ser gobernada. Y la última razón bíblica que presenta Waters para el gobierno de la Iglesia tiene que ver con nosotros, con nuestras personas. Porque si ustedes se fijan, la Escritura usa una serie de metáforas para describir a la Iglesia. Hay metáforas de la arquitectura, hay agrícolas, hay metáforas de la vida común, en fin, se habla en la Escritura de la Iglesia como el cuerpo de Cristo. Se habla en la Escritura de la Iglesia como el edificio de Dios. Se habla en la Escritura de la Iglesia como el rebaño de Dios. Se habla también en la Escritura de la Iglesia como la familia de Dios, como el pueblo de Dios, etc. Hay un montón de metáforas en la Escritura acerca de la Iglesia. Y fíjense que el gobierno de la Iglesia se relaciona entonces con el hecho de que somos muchos, pero en realidad somos uno. Es un edificio, es un rebaño, es una familia, es un edificio, no son varios. Entonces, para que ese uno funcione bien, necesitamos entonces el gobierno de la Iglesia. Necesitamos el gobierno de la Iglesia. Entonces, tenemos estas razones acerca de la importancia del gobierno de la Iglesia. Nuestra expectativa, nuestra necesidad, nuestro Dios, nuestro Salvador y finalmente nuestras personas. Ahora bien, no todos han interpretado, obviamente, el gobierno de la Iglesia de la misma forma. Y es por eso que existen diferentes tipos de gobierno de la Iglesia. Diferentes, sí, se supone que existen diferentes tipos, ¿no? Ahí sí. Diferentes tipos de gobierno de la Iglesia. El primero de ellos, ya vamos a llegar allí, pero enfocándonos un poco en esto. Durante la Reforma Protestante del siglo XVI, la cuestión del gobierno de la Iglesia tuvo que ser considerada debido al hecho, ¿verdad?, de la ruptura, ¿verdad?, con la Iglesia de Roma y al surgimiento de muchas ramas de la Iglesia cristiana. ¿Por qué? Cada una de esas nuevas ramas iban a necesitar organización, iban a necesitar un gobierno. Entonces la pregunta es, ¿dónde buscar ese gobierno? ¿Dónde buscar esa organización? Y la respuesta clara de la Reforma fue en las Escrituras. Sola Escritura, solamente la Escritura. De allí entonces, es allí donde nosotros tenemos que ir a buscar el gobierno de la Iglesia. Ahora, el tema de los diferentes tipos de gobierno de la Iglesia surge en un contexto bastante particular. Surge en el contexto de la Reforma en Inglaterra. Porque la manera en cómo esa reforma se dio tuvo tales características que surgieron diferentes comprensiones acerca de la forma en que la Iglesia debía ser gobernada. Y finalmente, ustedes saben que en el contexto de Inglaterra es que surge la Asamblea de Westminster, donde se reúne un grupo de teólogos que tienen como misión presentar una forma de gobierno a la Iglesia. Después hubo otra confesión de fe, en el fondo era unificar la religión en el reino. Pero dentro de esa asamblea había defensores de 4 de los 5 modelos principales de gobierno eclesiástico que les voy a mencionar aquí. Entonces, para que se den cuenta que esto siempre ha estado presente, diferentes formas de entender, diferentes formas de interpretar. Entonces, el primero de ellos es, no sé si está funcionando, el modelo erastiano. El modelo erastiano. Se llama erastiano por la persona que
lo ideó una persona llamada Erasto, que vivió ahí en el siglo XVI. Y esta es la forma de gobierno practicado por las iglesias anglicanas de Inglaterra y por las iglesias también episcopales de Escocia y las iglesias luteranas de Alemania. El sistema erastiano, en resumidas cuentas, concibe a la iglesia como un órgano del Estado. Y ahí defiende entonces la primacía de la autoridad civil sobre la iglesia. La autoridad civil está sobre la iglesia. Entonces, según este modelo, el Estado es quien debe organizar, quien debe regular la administración eclesiástica. Y lo hace a través de instructores, es decir, aquellos que enseñan, a través de predicadores, y todos estos remunerados por el Estado. Hasta el día de hoy, en la iglesia anglicana y en la iglesia luterana, Alemania, los pastores, obispos, todos esos, son remunerados por el Estado. El Estado les paga su sueldo. Entonces son remunerados por el Estado y todas estas funciones legislativas, ejecutivas y judiciales, que serían eclesiásticas, en realidad pertenecen al Estado, son del Estado. Y todos los ciudadanos del Estado son en principio miembros de la iglesia. Entonces, para la estadística eso es fantástico. Todos los ciudadanos son anglicanos, todos los ciudadanos son luteranos. Ahí los pastores están felices, avivamiento. Pero ninguno de ellos pisa la iglesia. O muchos de ellos no pisan la iglesia. Y también el rey, la cabeza de la iglesia. Y esto se remonta a la época de Enrique VIII, ¿verdad? Cuando él quiere divorciarse de Catalina de Aragón. El Papa le dice que no. Eso que se acabó. Yo digo que sí. Y me declaro jefe de la iglesia. Soy el jefe, ya no estamos más bajo la cabeza de Roma. La iglesia en Inglaterra está bajo el rey. Entonces, el rey es la cabeza. Entonces, si se dan cuenta, este modelo implica ¿qué cosa? Que no hay un equilibrio entre la iglesia y el Estado, sino que es el Estado que está sobre la iglesia. Y el Estado determina el gobierno de la iglesia, remunerando a sus funcionarios, estableciendo qué cosas deben o no deben hacer, etcétera, etcétera. Entonces tenemos en primer lugar este sistema erastiano. Una segunda forma es la forma episcopal. Aquí en el fondo el poder está en manos del clero. El poder está en manos del clero. Y esta es la forma de gobierno que ustedes pueden ver en la Iglesia Católica Apostólica y Romana y en las iglesias episcopales que son protestantes. Y este gobierno adopta una estructura piramidal, es decir, una estructura jerárquica, y existen diferentes grados de autoridad con autoridades secundarias que se derivan y obviamente todas estas autoridades secundarias dependen de una autoridad central. Y esta autoridad central en la Iglesia Católica Apostólica Romana es el Papa, ¿verdad? Y en las iglesias protestantes episcopales es el arzobispo. El arzobispo. Entonces hay una autoridad que baja hacia los demás. Y esta forma jerárquica de gobierno de la Iglesia, en el fondo, ¿qué hace? Enfatizar la unidad de la Iglesia en detrimento de la autonomía local, en detrimento de la autonomía congregacional. Y el énfasis está más que nada en la iglesia institucional, y particularmente en el clero. De hecho, si ustedes prestan atención, cuando los curas, padres, obispos, católicos romanos hablan de la iglesia, se están refiriendo a quiénes, a los sacerdotes. Esa es la iglesia. Y ellos la distinguen del laicado. El laicado una cosa, forma parte, pero no tanto. La verdadera iglesia son los sacerdotes ordenados. Ellos son la verdadera iglesia. En el caso de las protestantes que son episcopales hay una diferencia, no es tan radical esa separación,
pero aún así existe. Está esta autoridad jerárquica, que sería el obispo, y después baja hacia el resto. Y es por eso que, por ejemplo, en una iglesia anglicana, si tú quieres ser recibido como miembro de esa iglesia, tiene que venir el obispo para recibirte como miembro de la iglesia. No puede hacerlo el pastor local, tiene que hacerlo el obispo, porque tú entras en la comunidad, en la comunión de toda esa iglesia, que insisto, el énfasis de esta estructura, ¿cuál es? La unidad, en detrimento de lo local. Entonces, ¿cuál es el problema con este tipo de gobierno? Favorece el autoritarismo, porque si es uno que manda, se hace lo que uno quiere. E incluso puede llegar a transformarse en una especie de dictadura eclesiástica. Y todos hemos oído de escándalos en iglesias que son de tendencia episcopal, como lo que dice el pastor es ley, aunque no esté en la Escritura. Y todos le obedecen porque Él es el ungido del Señor, Él es el intocable, Él es la autoridad suprema, etc. Entonces tenemos esa otra forma de gobierno. Después tenemos el modelo congregacional, ¿no? El poder, ojo, formal del pueblo. Esta es la forma de gobierno que se encuentra en las iglesias independientes, iglesias bautistas, iglesias congregacionales. Y es un gobierno esencialmente democrático, en el que toda la autoridad proviene directamente de los miembros de la iglesia. Y este sistema, que es bastante popular en los contextos evangélicos, enfatiza ¿qué cosa? La autonomía congregacional en detrimento de la unidad de la iglesia. Es más lo local que la unidad. Y los consejos superiores, en realidad ni siquiera son superiores, los consejos son meramente administrativos. Ejecutan la voluntad soberana de la congregación. Lo que dice la congregación se hace. Lo que la mayoría de la congregación dice se hace. Y las asociaciones eclesiásticas que tienen con otras iglesias son meramente voluntarias. Por eso se habla de la comunidad, se habla de las redes, se habla de las convenciones, pero esas no tienen ninguna autoridad sobre las iglesias locales. Ninguna autoridad sobre iglesias locales. Entonces tenemos esta forma congregacional, el poder en todo el pueblo. Después nos vamos a un modelo más extremo del gobierno congregacional, que es el modelo cuáquero, de los Quakers. Y obviamente estos cuáqueros, ¿verdad?, como muchas cosas en la historia de la iglesia, recibieron ese nombre como una manera de burlarse. El Quake es shake, o sea, es moverse, ¿verdad? Entonces los Quakers llegaba el espíritu y ellos temblaban así. De ahí que terminó siendo los Quakers, ¿verdad? Es una transliteración de Quakers en inglés. Este modelo no solamente es utilizado por los cuáqueros, sino también por muchas iglesias evangélicas modernas que adoptan la figura de comunidad. Somos iglesia, somos una comunidad. Y en general, los que siguen este modelo se niegan a admitir cualquier organización formal de gobierno eclesiástico. Ellos no reconocen oficiales en la iglesia, no reconocen ninguna autoridad externa de gobierno. También entienden que la participación, la asistencia en la iglesia es meramente voluntaria. No tengo que ser miembro de la iglesia, solamente voy. Y también entienden que el ejercicio de la enseñanza o el ejercicio de la disciplina es algo meramente personal o individual. Nadie me puede disciplinar, yo me disciplino a mí mismo, si es que entiendo que he pecado. Puedo estar haciendo una barbaridad, pero nadie me puede disciplinar a mí porque nadie ejerce gobierno sobre mí. No hubo defensores de este sistema de gobierno en la Asamblea de Westminster.
¿Por qué? Porque los consideraban caóticos, los consideraban fanáticos, los consideraban incluso extremistas. Eso en aquellos tiempos se les conocía como los radicales. Radicales. Y por último, tenemos la forma de gobierno, o el modelo de gobierno presbiteriano, donde vemos que el poder está en el pueblo y en los oficiales de la iglesia. En el pueblo y en los oficiales de la iglesia. Y este es el sistema de gobierno, obviamente, de los presbiterianos, pero también de las iglesias reformadas. Las iglesias reformadas. Y tiene las siguientes características principales que nosotros vamos a ir analizando más adelante, porque obviamente todo nuestro estudio del gobierno de la iglesia va a seguir este modelo. Esta es una iglesia presbiteriana. Va a seguir este modelo. ¿Cuáles serían las características principales? Bueno, en primer lugar, la iglesia está compuesta por sus miembros y por sus oficiales. Esa es la iglesia, los miembros y los oficiales. Y así organizados, es decir, con miembros y oficiales, son autónomos, pero no independientes. Una iglesia local que tiene sus oficiales, que tiene su consejo local, se conoce como el consistorio, es una iglesia autónoma, es decir, es una iglesia que en sí misma se puede autogobernar. Pero eso no significa que sea independiente. Vamos a ver por qué no es independiente. Segunda característica, la autoridad eclesiástica no se centra en los oficiales ni en los miembros. Es compartida por ambos, siendo, ojo, directamente recibida de Dios. ¿Ah? En la medida necesaria, ¿verdad?, para el desempeño del oficio y el lugar de cada persona en esa iglesia. Eso lo vamos a analizar con más detalle en las siguientes sesiones. Tercera cosa, la iglesia local no está gobernada por individuos, está gobernada por consejo. Por consejo. Es decir, un colegio de ancianos o presbíteros elegidos por la propia congregación y que todos ellos tienen igual autoridad. No hay ninguno que tenga más autoridad que el otro. Cuarta característica. Este sistema de gobierno busca un equilibrio, ¿verdad?, entre la autonomía de las congregaciones locales y la unidad de la iglesia, ¿mediante qué? Mediante consejos regionales, que se conoce como presbiterios, consejos nacionales, que se conoce como asambleas generales, en algunos lugares se conoce como el Supremo Concilio, en otros lugares se conoce como el Sínodo Nacional, etc. Y estos consejos están compuestos por representantes de las iglesias locales, quienes ejercen, ¿verdad?, autoridad limitada sobre las iglesias locales, y los consejos menores en asuntos contenciosos, que no pueden resolver, entonces que exceden a su jurisdicción, tienen que elevar estos asuntos a consejos superiores. Entonces, esas son las características generales del gobierno presbiteriano. Entonces, como ya les mencionaba, en nuestro estudio del gobierno de la iglesia, nos vamos a enfocar específicamente en este último sistema, en este último modelo presbiteriano, por razones obvias, es una iglesia presbiteriana. Y como ya lo deben saber, el nombre presbiteriano proviene de una palabra griega que significa anciano. Presbítero, en griego, significa anciano. E indica qué cosa? Indica que los líderes espirituales en una iglesia local no necesariamente tienen que ser los hombres mayores, sino los más maduros espiritualmente en la congregación. Que a veces algunos piensan, yo como soy el más viejo, yo debo ser presbítero. ¿Quién te dijo eso? Es el maduro espiritualmente. Y ojo, no maduro espiritualmente a mi vista, ¿verdad? Y yo me miro en el espejo y digo, yo soy súper maduro espiritualmente. Pero el resto dice, este hombre
Y yo lo he escuchado, yo sé cómo habla, ¿no? Cómo se le salen las groserías o las cosas que dice, dónde que está maduro espiritualmente, o la forma como trata a las personas, o aquí y allá. Ustedes saben que el fruto del Espíritu Santo es evidente, se nota. Y es más que venir todos los domingos. Es más que estar a las 8 de la mañana aquí. Entonces, son los más maduros espiritualmente de la congregación. Ahora, comparado con las formas más modernas de gobierno eclesiástico, por ejemplo, la episcopal por un lado, la congregacional por el otro lado, el sistema presbiteriano no podría decir que se sitúa en el medio de estas dos posturas, ¿verdad? No es episcopal, con estos obispos que ejercen autoridad, ni tampoco es congregacional, donde el miembro es llamado a tomar todas las decisiones. El sistema es más bien representativo y conciliar. Se gobierna la iglesia por concilios, por consejos. Y la iglesia no es gobernada por una sola persona, sino por, insisto, un colegio de pastores o presbíteros elegidos por la congregación, que lo vamos a analizar eso más adelante, pero se distinguen en ancianos gobernantes y ancianos docentes, o presbítero docente y presbítero regente. El presbítero docente es el que nosotros conocemos como el pastor, y el presbítero regente es el que normalmente se le conoce como el presbítero. Pero ambos son presbíteros. La diferencia está en que uno se dedica completamente a la docencia, a la enseñanza, a la predicación, y el otro se dedica más al gobierno y al pastoreo. Este también se dedica al pastoreo, obviamente, por eso hablamos del pastor. Y además, este órgano colegiado local, que se conoce como consistorio, además de ese, existen órganos conciliares que reúnen a las iglesias de toda una región, conocida como el presbiterio, o a las que reúnen a las iglesias de todo un país, que se conoce como Asamblea General, ya les dije, sínodo en algunos lugares, o Supremo Concilio en otros. Nuestra denominación, la Iglesia Presbiteriana en América Chile, es una denominación pequeña, por lo tanto nosotros tenemos un solo presbiterio. Un solo presbiterio. Y ese presbiterio entonces funciona como una especie de asamblea general de la denominación. Las decisiones que se toman ahí afectan a todas las iglesias porque todas las iglesias son el presbiterio. No hay más. Pero en la medida que la denominación crezca, en la medida que se particularicen nuevas iglesias, obviamente esto se va a ir dividiendo y ya no solo va a haber un presbiterio, van a haber 2 presbiterios, 3 presbiterios, y cuando haya 3 presbiterios ya tiene que existir una asamblea general. Y eso busca ¿qué? Mayor representatividad de toda la iglesia. Por eso se hacen esas divisiones. Entonces tenemos estos tipos de gobierno de la iglesia. Vamos ahora a hablar un poquito acerca, si me deja esta cosa. ¿Qué? No sé si se me... Del poder eclesiástico. El poder eclesiástico. Esto es súper importante porque está relacionado obviamente con la idea de gobierno. Cuando pensamos en gobierno, inmediatamente viene a nuestra mente la idea de poder, ¿o no? De hecho, la misma palabra griega, gobierno, kibernetes en griego, era el timón de los barcos, kibernetes. Con una pequeña cosita se movía una tremenda cuestión. Entonces está la idea del poder para poder hacer eso. Yo sé que existe una diferencia entre autoridad y poder, no es la misma cosa, pero cuando pensamos en gobierno necesariamente estamos pensando en poder. Ahora, la autoridad eclesiástica es de origen divino. ¿Por qué? Porque se origina y se fundamenta en Cristo, que Él es el Rey de la Iglesia. Entonces, es cierto que cuando hablamos del sistema presbiteriano, muchas veces enfatizamos el lado representativo. Hay algunos que hablan que es una democracia representativa. Yo digo que eso es un error garrafal.
El sistema presbiteriano nunca ha sido una democracia representativa. ¿Por qué? Porque la democracia, ¿dónde está la autoridad? En el pueblo. Demos, pueblo, kratos, gobierno del pueblo. Ahí está. Pero, ¿qué nos dice la Escritura? El poder, la autoridad está en Cristo. Él es el rey de la iglesia. Por lo tanto, uno podría decir, el gobierno presbiteriano es una, más que teocracia, es una monarquía constitucional. Tenemos un rey que es Cristo, que estableció una constitución en su palabra y que nos dice cómo debe ser gobernada la iglesia, porque Él la gobierna. Entonces Cristo, como rey de la iglesia, Él confiere y Él autoriza a su iglesia a ejercer esta autoridad. De hecho, el primer documento emanado de la Asamblea de Westminster fue la forma presbiteriana de gobierno. Fue el primer documento que emanó de esa asamblea. Y ese documento comienza en su prefacio diciendo lo siguiente. Eso. Jesucristo dice, sobre cuyos hombros recae el gobierno, habiendo recibido del Padre todo el poder en el cielo y en la tierra, lo ha dado por cabeza sobre todas las cosas a la iglesia, que es su cuerpo, siendo exaltado sobre todos los cielos, ha recibido dones para dar a la iglesia y ha ordenado oficiales necesarios para la edificación de la iglesia y el perfeccionamiento de los santos. Fíjense qué está diciendo aquí este prefacio. Está diciendo que Jesucristo es el rey. Él es la autoridad suprema de la iglesia. Y Jesucristo como rey recibió dones para la iglesia y ha dado oficiales a su iglesia necesarios para la edificación y la perfección de sus santos. Entonces los oficiales de la iglesia reciben su autoridad directamente de Cristo Jesús, de Él. Él es quien los designa, Él es quien los llama, Él es quien los capacita y Él es quien los acompaña en su función de gobierno. Y hay varios pasajes bíblicos que dan testimonio del origen divino de la autoridad eclesiástica. Por ejemplo, el famoso pasaje de Mateo 16, verso 19, nosotros leemos que Jesús le dice a Pedro, te daré las llaves del reino de los cielos. Todo lo que ates en la tierra quedará atado en los cielos, y todo lo que desates en la tierra quedará desatado en los cielos. Esto tiene que ver con la admisión o exclusión en la comunión de la iglesia. Cristo se lo está dando a quién? A los líderes de la iglesia, a quienes ejercerán funciones de gobierno en la iglesia. También tenemos Mateo 28:19, la famosa gran comisión, donde Jesús dice, por tanto, id por todo el mundo, ¿verdad? Y hacer discípulos a todas las naciones, bautizándolos en nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, enseñándoles que guarden todas las cosas que os he mandado, y aquí yo estoy con ustedes siempre hasta el fin del mundo. Jesucristo envió a su iglesia allí, ¿a qué cosa? A que enseñe todo lo que les he mandado. O sea, es específico, obviamente, para los líderes de la iglesia. Ellos deben enseñar. Bueno, ¿tiene aplicación para todos los miembros? Sí. Pero hay muchas cosas en la Escritura que a veces nosotros tomamos para nosotros como miembros de la iglesia, cuando fueron dichas directamente a los apóstoles, no a nosotros, sino a ellos. En Efesios, Pablo afirma que Cristo mismo constituyó a unos apóstoles, a otros profetas, a otros evangelistas, a otros pastores y maestros, ¿verdad?, a fin de perfeccionar a los santos para la obra del ministerio, para la edificación del cuerpo de Cristo. O sea, estos oficiales están allí con un objetivo: poder edificar el cuerpo para que el cuerpo sirva al Señor Jesucristo. Para eso están allí. También Pablo menciona este tema, ¿verdad?, en sus cartas a los Corintios. De hecho, en 1 Corintios 12:28, Pablo declara que Dios ha establecido e instituido oficios, dones y gobierno eclesiástico. Él dice, Dios ha puesto a unos en la iglesia, primeramente apóstoles, luego profetas, tercero maestros, luego milagros, después los dones de sanidades, ayudas, administraciones
y diversidad de lenguas. Es lo que Cristo mismo lo hizo. Y en 2 Corintios 10, 8, cuando Pablo está defendiendo aquí su oficio apostólico, él se refiere a la autoridad que el Señor le dio, dice, y esa autoridad nos dio para edificación, no para destrucción. La autoridad que reciben los oficiales de la iglesia es para la edificación del cuerpo de Cristo, no para la destrucción del cuerpo del Señor. Entonces estos pasajes demuestran que la autoridad eclesiástica no es una invención humana, sino que es una institución divina. Dios la estableció. Y es Cristo quien, habiendo recibido toda autoridad de los cielos y en la tierra, delega esa autoridad en su iglesia. Y particularmente en los oficiales de la iglesia. Ahora, ¿cómo se ejerce este poder eclesiástico? ¿O en qué consiste más que nada este poder eclesiástico? Bueno, aquí tenemos que afirmar que el poder eclesiástico es ministerial y declarativo. Ministerial y declarativo. Eso se puede entender como administrativo. De hecho, como lo admite el libro de orden de la Iglesia Presbiteriana en América, Chile, Cristo nos dice ahí, no confirió la autoridad para legislar, sino para declarar, para ejecutar y hacer cumplir la voluntad de Dios revelada en la Escritura. Por eso es ministerial y declarativo. No puede legislar. Lo que tiene que hacer es declarar la voluntad de Dios, ejecutar la voluntad de Dios y hacer cumplir la voluntad de Dios. Eso es lo que hace. De hecho, el segundo libro de disciplina de la Iglesia de Escocia, escrito en 1578, dice lo siguiente: el poder y la política de la Iglesia deben descansar directamente en la palabra de Dios como su único fundamento y deben provenir de la fuente pura de las Escrituras, escuchando la voz de Cristo, el único Rey espiritual, y rigiéndose por sus leyes. Eso está ahí, están los principios preliminares del libro de orden de la Iglesia Presbiteriana en América, y también está reafirmado en el 2.7. ¿Doctor? Eso implica que no hay normativo entonces, el poder eclesiástico. El poder eclesiástico no establece normas. No establece, vamos a ver que hay una distinción en eso, vamos a llegar a eso. Lo que no hace es establecer leyes, pero sí establece normas para el culto. Normas para el culto. Son normas bien sencillas. ¿A qué hora nos juntamos? ¿Qué tipo de sillas tenemos? ¿Qué tipo de música vamos a tener? ¿Nos juntamos en la mañana o en la tarde? ¿Cómo venimos vestidos? En fin, cosas así. Tienen que ver con el culto más que nada. Ahora, la Iglesia Católica Romana y la Iglesia Anglicana, ellos otorgan al clero el derecho a legislar. En algunos casos, sin fundamento bíblico. Y con eso se permite, ¿verdad?, la institución de prácticas eclesiásticas que no son meramente circunstanciales, sino que vinculan las conciencias de los que están vinculados a esas iglesias. Y el gobierno reformado siempre ha rechazado esa afirmación, porque reconoce únicamente la autoridad reguladora de la iglesia, que es de naturaleza ministerial, como ya les dije, o declarativa, y cuyo alcance se limita, como ya les decía, a aquellos detalles o circunstancias para la aplicación de los principios y prácticas ordenados en las Escrituras. A eso se limita esas órdenes que se pueden establecer por el gobierno eclesiástico. Un ministro presbiteriano del siglo XIX, norteamericano, llamado John Gerald Doe, él resumió la postura presbiteriana histórica en un sermón que predicó
ante la Asamblea General de la Iglesia de los Estados Unidos. Y él dijo lo siguiente: la doctrina sobre la manera en que las personas pueden ser salvadas y la doctrina sobre la manera en que la Iglesia debe ser gobernada, es decir, la doctrina de la salvación y la doctrina del gobierno eclesiástico, ambas son asuntos de revelación. Están en la palabra de Dios. Dice. El gobierno de la Iglesia es una doctrina revelada, tanto como la salvación del alma. Está diciendo, no separemos las cosas. El gobierno bíblico está fundamentado en lo que Dios reveló en su palabra. No es una invención humana, es producto de una revelación divina. Así como la doctrina de la salvación está en la revelación bíblica, es producto de una revelación de Dios. Y a la luz, ¿verdad?, de ese hecho, él continúa diciendo, en ambos casos, por lo tanto, nuestra obligación es la misma: creer y obedecer. El rey de la Iglesia no dejó en sus manos la autoridad de delinear una forma de gobierno basada en principios pragmáticos conforme a la sabiduría humana. Él la ha revelado extraordinariamente como organismo sobrenatural, su constitución, oficios y tribunales. Ahí se refiere a los concilios. A la Iglesia no se le permite imaginar su gobierno, tampoco concebir su evangelio. Está diciendo, así como a la Iglesia no se le permite inventar la forma de ser salvos, a la Iglesia tampoco se le permite inventar la forma como debe ser gobernada, porque está revelado en la palabra de Dios. Entonces, ese es el alcance del poder de decisión, ¿verdad?, de la Iglesia en la esfera de gobierno. No puede añadir, no puede quitar nada a lo que Cristo ha ordenado en las Escrituras. Y todas las necesidades de la Iglesia están cubiertas allí en las Escrituras. Entonces, debe existir autorización divina para cada elemento del sistema de gobierno, para cada decisión, para cada oficio. Tiene que estar allí en la palabra. Sus leyes están establecidas, sus oficiales están establecidos, y la manera como estas leyes deben administrarse y cómo deben actuar los oficiales también está establecido en la palabra de Dios. Entonces, eso es lo que necesitamos destacar siempre. Ahora, ¿cuáles son los titulares del poder eclesiástico? Bueno, como ya les había manifestado, en la concepción reformada, en el entendimiento reformado, el poder o autoridad eclesiástica se confiere en general a la congregación y en particular a sus oficiales. En general a la congregación y en particular a sus oficiales. En el catolicismo romano, ya lo mencionamos, todo el poder está en el clero, para ellos, y el cual es conferido de los superiores jerárquicos, ¿verdad? Así funciona. Y en el gobierno congregacional todo el poder está en la congregación. Y solo delega este poder en los oficiales elegidos, pero ellos hacen la voluntad de la congregación. Lo que la voluntad de la congregación dice, ellos hacen. Bueno, el presbiterianismo entiende que el poder eclesiástico se confiere tanto a la congregación como a los oficiales. De hecho, en un tratado sobre el sistema presbiteriano, de autor desconocido, que fue utilizado por la Asamblea de Westminster para escribir la forma de gobierno. Él explica que la concepción presbiteriana del poder eclesiástico se entiende haciendo una doble distinción. Dice, primero, entre el poder público oficial otorgado por Cristo a los oficiales eclesiásticos y el poder popular privado conferido a los miembros de la congregación, para que en otras cosas hagan que elijan a sus oficiales.
elijan a sus oficiales. Eso es lo primero. El segundo, ¿verdad?, el que distingue entre la iglesia visible general y la iglesia local particular como objeto del poder eclesiástico y considera a los oficiales como sujetos a quienes este poder les es confiado de manera específica y les es confiado directamente por Cristo. Entonces, ¿cuál es la idea? En el entendimiento presbiteriano, en la concepción presbiteriana, el nombramiento de personas para que desempeñen un oficio lo realiza la congregación. Pero la autoridad del oficio les es otorgada directamente por Cristo. No por la congregación, es por Cristo. La congregación los elige. Cristo les confiere la autoridad. No es que la congregación les delega la autoridad, funciona al revés. Y ya les decía, no es un sistema democrático. Esto es una monarquía constitucional. Louis Berkhoff, él dice lo siguiente: el poder eclesiástico es confiado por Cristo a la Iglesia en su conjunto, es decir, tanto a los miembros ordinarios como a los oficiales. Pero además de esto, los oficiales reciben una medida adicional de poder necesaria para el desempeño de sus respectivos deberes en la Iglesia de Cristo. Comparten del poder original conferido a la Iglesia, reciben su autoridad y poder como oficiales directamente de Cristo. Son representantes, pero no diputados, del pueblo. Los teólogos antiguos solían decir: todo poder in actu primo, primer acto, ¿verdad?, o fundamentalmente, reside en la misma Iglesia, y en acto segundo, su ejercicio, en aquellos que son específicamente llamados al cargo. Entonces, que quede bien claro, no reciben los oficiales el poder de la congregación. Los oficiales reciben poder para gobernar directamente de Cristo Jesús. Bueno, ¿cuál es la naturaleza y alcance de este poder eclesiástico que viene de Cristo a sus oficiales? Bueno, ya lo hemos dicho, la autoridad de la Iglesia es de naturaleza espiritual. ¿Por qué? Porque se ocupa de asuntos espirituales, están relacionados con la Iglesia, a diferencia, ¿verdad?, de lo que hace un gobierno civil. Ahora, debido a la naturaleza espiritual de la Iglesia, el gobierno reformado distingue tres clases o tres áreas de poder y autoridad eclesiástica. En primer lugar está el poder dogmático o de enseñanza, se conoce también como potestas dogmáticas, o sea, el poder dogmático, que incluye ¿qué cosa? La preservación, la interpretación, la proclamación, la enseñanza, la sistematización y la aplicación de las Escrituras. O sea, en el fondo es enseñar la palabra de Dios, enseñar la Biblia. Y este poder está relacionado con la función esencial de la Iglesia, que es proclamar buenas nuevas de salvación en Cristo Jesús, es predicar las Escrituras. Y también, obviamente, aquí se incluye la administración de los sacramentos. ¿Por qué? Porque son inseparables a la predicación de la palabra, van juntos con la predicación de la palabra. Entonces, esa es la primera clase o área de poder. Segunda es el poder de gobierno, nuestras potestas gobernantes. Y este poder incluye la autoridad para ordenar y para juzgar. Ahora, el poder para ordenar, acuérdense, es mantener el orden, y que incluye, ¿verdad?, esta autoridad para aplicar la voluntad de Dios, revelar las Escrituras y para regular las circunstancias del gobierno, del culto, de la asistencia, de la membresía, de la disciplina, etc. Y el poder judicial tiene su aspecto tanto positivo como negativo. Es el poder de las llaves que mencionábamos anteriormente, que fue conferido por el Señor Jesucristo a los oficiales de la Iglesia. Y esto incluye ¿qué cosa? La autoridad, por ejemplo, de recibir a personas como miembros de la Iglesia cuando cumplen los requisitos para ser miembros de la Iglesia. Es el poder de abrir. también está la autoridad para disciplinar a quienes considera, ¿verdad?, que están
cometen una falta a la luz de lo que la Escritura señala, es el poder de cerrar, ¿no? Y ahí se imponen ciertas censuras espirituales, obviamente todas ellas conforme a las Escrituras, conforme a lo que dicen las Escrituras. Y una tercera área tiene que ver con el poder de ejercer misericordia, es decir, la autoridad para asistir especialmente a los miembros de la iglesia que están pasando por necesidades temporales. Y eso es súper importante, porque hay algunos, lamentablemente, malentienden los oficios en la iglesia. Creen que se trata de una especie de carrera funcionaria. Yo primero entro en la iglesia y soy un miembro común y corriente. Como dicen en la jerga de la Fuerza Armada, cocote pelado, ¿verdad? No tengo ni una cuestión, ¿verdad? Ni una tirita. Y después, ya tengo que ser elegido diácono. Y después, ya que fui diácono, ahora voy a ser elegido presbítero. Y si logro ser pastor, voy a ser ya el sello máximo de la carrera funcional. Lo logré, lo obtuve. ¿Ah? Completamente equivocado. Son ministerios diferentes, completamente diferentes. Y los dos son completamente dignos a la luz de lo que nos dice la palabra del Señor. Entonces, fíjense, la existencia de estos tres poderes, y con esto termino ya, casi la hora, deja claro que existen diferentes funciones en la iglesia, diferentes roles que reflejan la voluntad soberana de Dios. Y es Él quien los instituyó. Por eso no me cabe a mí decir qué oficio voy a cumplir en la iglesia, qué es lo que yo quiero hacer en la iglesia. No es a mí, es a la iglesia. ¿Qué hace la iglesia? Reconoce el llamado del Señor en la vida de esas personas. Eso es lo que hace la iglesia. Entonces, si Dios instituyó, Él también da el poder para que esas personas ejerzan esos oficios. Él los elige, Él los capacita, ¿ah? Y eso es lo que vamos a ver en lecciones más adelante. Entonces, nuestra oración para toda esta serie de estudios es que seamos animados a comprometernos, a aprovechar las ventajas, las energías que tiene el sistema de gobierno presbiteriano. Porque nosotros entendemos que es el gobierno bíblico. Es como Dios quiere que se gobierne su iglesia. No queremos decir que es perfecto, porque la iglesia está compuesta por hombres y mujeres también, por hombres y mujeres. Me entienden cuando digo seres humanos. No tendría que decir seres humanos. Decía hombres, pero hay que decir seres humanos. Si uno dice hombre, es un machista. Pues yo nací hace años, entonces antes se decía pero utilizarlos realmente. Y esto es de suma importancia. ¿Por qué? Porque nuestra comprensión bíblica y presbiteriana del gobierno es en última instancia necesaria para la preservación de las doctrinas que nosotros abrazamos. La forma como se gobierna la iglesia es indispensable para preservar la sana doctrina. Y también es necesaria porque nos enseña qué es la iglesia, cómo la iglesia debe ser gobernada. Y de esa manera la iglesia va a satisfacer nuestras necesidades como miembros de la familia de Dios.